Valitsus küsib Riigikogult usaldust jutu eest, et ta toob meile raha ja vabadust. Vaatame selle üle. See raha on jutuvärgi 2% sissetulekust, meie endi omast muidugi, ja meie endine pensionisammas. Täpsemalt vaadates, kui ta ütleb, et see pensionisammas oli üks vale asi, me ei peaks rääkima sellest pensionisambast enam, sest see oli olnud viga. Seda enam ei ole ja tulevikus pole ka. Edasi, see 2% ei ole tegelikult 2%. Kui lähemalt vaatame, juhul kui me loobume pensioni kogumisest, siis tegelikult kätte ei jää meile 2, vaid 1,6. Edasi, mis me veel kaotasime? Me kaotasime oma sääste 2 + 4%, võrdub 6%. Ja nüüd võrdleme, juurde saame 1,6%, säästudena kaotame 6%, sest see läheb riigile. Inimesed on nüüd pandud uskuma, et nad hakkavad edasi saama 20% sotsiaalmaksu jagu pensioni. Ei hakka, sest et meenutame, 4% juba on meil sissemakseid vähem, sellepärast ka esimese samba pension on tegelikult 16, summas, mis vastab 16% sotsiaalmaksule. Nii et esimene sammas on meil väiksem, hoiused on meil puudu ja me peame vahepeal maksma maksu. Tulemusena on meie pension 20 aasta pärast keskeltläbi 30% madalam, sest et maksumaksjate suhe pensioni saajate suhtes on selleks ajaks praeguselt 1,3-lt vähenenud 1,2-le. Nad ütlevad, aga see on kõik üks vägivald. No vaatame, kui 1,6% on vägivald, siis miks ei ole vägivald 20% tulumaksu ja 33% sotsiaalmaksu? Nad ütlevad, et aga see raha antakse pankade kätte, me ei ole sellega nõus. Mina ütlen, et sel juhul läheb, me oleme kogu aeg leppinud sellega, et ka palgad lähevad pankadele. Kõik see raha ju läheb nagunii pankadele ja pangad saavad soovi korral selle pealt teenida, aga nad ei ole tegelikult pensionisammastest väga suurt tulu teeninud, 5% näiteks Swedbanki puhul tuludest on seal. Edasi nad ütlevad, et aga tootlus on väga madal olnud. Enam ei ole esiteks madal. Teiseks, see on ainus võimalus seda demograafilist probleemi lahendada, et meil ei ole enam noori, kes maksavad meile esimesse sambasse. Ja siis nad ütlevad veel, et haldustasud on liiga kõrged. Jällegi, see pole enam tõsi, haldustasud on langenud üle 3 korra, küll aga selle reformi tulemusena langeb nii tootlus nendele, kes sinna sambasse jäävad, kui ka tõusevad haldustasud, sest et väiksema summa pealt peab pank hakkama küsima uuesti kõrgemat haldustasu. Kokkuvõttes oleks valitsuse usaldamine halb nii meie säästude pärast, nii meie pensionide pärast, kui majanduse pärast, mis on juba pikem jutt.